Le cúpla bliana nús bhartí mar play fanna le chur siúil agus in nómh táid anna hásta go bhfuil siomhanú ruirlinn an láthair telefíse cóir a thuair chunir na Gaeilge agus Carolyn agus podcréaltóir. Tá John Prendergast linn a taithí galóir aige idir Aicof agus Fulbright agus ifa go clánálí tangan na ggurcha Gaoine. Tá Abby Shields linn imróir le Bhailigh lia. Tá sí tar éis All-Star a bhaint amach. Tá cín má Cristala linn freis an podcréaltóir ó chuúnta an chlár atá ag freastal ar an ollscoil an seo ag gColáiste Mhuire an Smál. Ag deir an léon dheoigh na daltaí brat agus beag an brat á crocha ag an scoil ó scóir na scoile agus taispáin sin don phobal ar fad go bhfuil an Gaeilge láidir in san scoil sin agus go bhfuil céimeanna tóca acu chun an Gaeilge a chuircinn cinn. Inniu táid an sa gColáiste Mhuire an Smál I Limnach agus táid ag an bronna ifigiúil do scoilna ag an iarbhan le bhéal don scéim Gaelbhratach. Gradam atá ag gceist leis an scéim Gaelbhratach bíonn cuiistí agus daltaí I gcéirí an Gaeilge a chuircinn cinn taobh an muit an siomar ranga. Bíonn siad ag obair leis an foireann ar scoil agus leis na múntóirí agus cumála sin uaireanta bíonn deisina acu leirt agus bualadh le scoilna eile. Grúpa daltaí atá le chéile ar scoil go gurrann siad meitheal nó cuiste le chéile agus go mbíonn siad ag obair idir sprúcanna aontaithe le chéile. Bíodh sé pilates, yoga, sport, club léitheoireachta, club scanáníochta. Bhí cruinniúgan gachúir caiiciise chun agrúach rinne mé tógraí as Gaeilge na gcúirsaí agus rinne mé. Chunimir le clochaí cnásta, scríomh mar seanachcail ar na clocha agus chuirmid timpeall na scoil chun mar bhí daoine fécant agus an sin bhí siad ag leirt as Gaeilge. Bhí an club Gaeilge den céad bliain agus marga na nullag bhí siad ag díal rudaí as Gaeilge agus bhí ar caint as Gaeilge chun an seachlád a cnach. I know vís a ghlacha páirte sa phléi fannéil, bhí anna cracha gan an sonna freigur ceisna ó R&T úntaach bhario siocrú, méall is dóchan na deisna móra há anna déobh na Gaeilena ar gúlar pásanta agus gach aon rud a bhuiine lei, mar sin bhí anna phléi fannéil again. Is mór an priviléide chomá bheith an labhairt leis na dáltaí méall is dóch an bóthir a thasiúilthe gomsa agus bóthir a thasiúilthe daoine eile. Bhí aithne a go mé siúfa, mar tá sí láthir den grá an trá. Is Smál an seo, so tois go mí. Tá suma gom chuna bheith ma múntóir Gaeilge leis an bonscoil nó an bhanscoil iscoil. Ní lis gom chuna bheith méid déanamh péradí anam ba bhailim an Gaeilge chuirt lom le. Ní bhailim mé a chéile. Níl ar siúla Gaoine mar iarrainn de chuid Gaelín atá ag reachtáil Gaelbhratach inis níl ionainn ach éascothirí leis na súla a oscailt ar na deisina úntacha atá ann.